français, la Guinée. Vous savez pourquoi ? Parce qu'en fait, c'est dû à une situation quasi personnelle matrimoniale. Vous avez la femme du président Doumbouya qui, lui, enfin, du général, pardon, Doumbouya, qui dirige la Guinée, c'est un officier de la gendarmerie français. Donc, ils sont de nationalité française, ils ont une famille en France, ils ont une résidence en France. Bon, on espère donc que leur union personnelle sera la plus solide possible, ne serait-ce que pour préserver les intérêts de la France. Effectivement. Et un ancien légionnaire. Absolument. Un ancien légionnaire. D'accord. Est-ce que vous êtes d'accord ? Encore le plus pro-français, la Guinée. Vous savez pourquoi ? Parce qu'en fait, c'est dû à une situation quasi personnelle matrimoniale. Vous avez la femme du président Doumbouya qui, lui, enfin, du général, pardon, Doumbouya, qui dirige la Guinée, c'est un officier de la gendarmerie français. Donc, ils sont de nationalité française, ils ont une famille en France, ils ont une résidence en France. Bon, on espère donc que leur union personnelle sera la plus solide possible, ne serait-ce que pour préserver les intérêts de la France. Effectivement. Et un ancien légionnaire. Absolument. Un ancien légionnaire. D'accord. Est-ce que vous êtes d'accord ? Assalamu aleykum jamaa, haray mi hiwrike on fop kala ko wontirɗon saakitane yewtere nden. Hannde en yewtay kon yewtaali kon ɗee balɗe. Donc, on nani oo ɗoo, la femme du général de commerce de parjure Mamadi Doumbouya, sa femme est une ancienne légionnaire de la France. Ils ont leur nationalité française dans notre pays. C'est eux encore qui servent la France actuellement. Donc, partagez-moi le live, s'il vous plaît, mes très chers frères. Ɗee balɗe ɗoo fof miɗo affichude oo debbo. Ɗee balɗe ɗoo fof miɗo yaltinde image oo debbo, Lauriane Doumbouya, la femme de Mamadi Doumbouya. Donc, cukkoɗee mo fof mooɗon, waɗooɓe yewtereeji ɗin fof. To yeggutu o. Ko français jo ni. On yi'i ko on ko waɗde ka leydi meɗen. So on yi'i manipulation ji, so on yi'i France no finance ɗo jonna 60 millions d'euros, jonna 100 millions, jonna 15 millions francs la Guinée. Parce que hiɓe anndi ko ɓe visi kon. Hiɓe anndi ko ɓe visi kon. Billazi nafsi biyadi, Mamadi Doumbouya no mari galleeji France ɗi lannata. Ɓiɓɓe makko ɓen fop, gooto kala no mari galle France. Mi yeetike on, si en ɓiƴii ɓe non ni, ɓe accitay la Guinée. Ɓe accitay la Guinée few. So yii ɓe pili Banque Centrale on, ɓe waɗi kon ko ɓe waɗi ɗon fuu. Ɓe ƴetti wonkiiji jamaa on fuu, ɓe riskude wonkiiji jamaa on fuu, ɓe rewna ɓe ko ɓe rewni ɓe on. Parce que ko honno ɓe mari, ko ɓe hooli, ko ɓe tippi ɗon. Hiɓe hooli ko ɓe tippi ɗon. D'accord, très bien. Ɗoo non, ko mi yewtiri ɗum ɗoo ko fii on faamu moƴƴa anndon. Anndi si tawi woɓɓe goo on ton, parce que a yewta yewtere, ɓe ƴettira no ɓe ƴettiri o, jentitoɗee moƴƴa hen. D'accord. Est-ce que vous êtes d'accord ? Jentitoɗee hen. Encore le plus pro-français, la Guinée. Vous savez pourquoi ? Parce qu'en fait, c'est dû à une situation quasi personnelle matrimoniale. Vous avez la femme du président Doumbouya qui, lui, enfin, du général, pardon, Doumbouya, qui dirige la Guinée, c'est un officier de la gendarmerie français. Donc, ils sont de nationalité française, ils ont une famille en France, ils ont une résidence en France. Bon, on espère donc que leur union personnelle sera la plus solide possible, ne serait-ce que pour préserver les intérêts de la France. Effectivement. Et un ancien légionnaire. Absolument. Un ancien légionnaire. D'accord. On nani ko ɓe wi'i kon. Donc, jamaa e wattane ila moƴƴa. Onon meɗe duppi haa feƴƴiti keerol. So jaɓi reenude e moƴƴa ko wonno ko waɗde. Onon wonɓe soutenir Mamadi Doumbouya, jawle mooɗon ɗen fop hewti hannde France. Hannde e nder France, so yii immigration accaaɓe ɓe Guinée ɓe nder Afrique fof, tawi Guinée no woni premier lanndagol Asie, la Guinée, e France. Ko parce que ɓe anndi on ɓe servude. Sinaa ɓe anndi on ɓe rapatriino woɓɓe. Mais ɓay tun o yii ɓe rapatriyaali ɓe, o yii Mori Sanda Kouyaté ñande nde o yawnoo nden, o inni o natta e wonɓe ɓen Allemagne, parce que ɓen non ɓe alaa golludude e wonon ɓe faalaɗaa. Alors que ɓen non alaa jonnude ɓe sécurité kamɓe la Guinée. Jooni non kamɓe Allemagne on, ko ɗum waɗi ɓay ɓe, hiɓe anndi ɗum non, kamɓe ɓe anndi hiɓe woni correct, haaju maɓɓe alaa e jawle Afrique, wano no France feetiri non fii la Guinée. Kamɓe, si problème waɗi, o yii ko ɓe jonnuno hay la Guinée mbuuɗi, ɓe inni yo ɓe accu ɓe natta Guinée, ɓe Mori Sanda Kouyaté jaɓi ɗi mbuuɗi. France, o yii France ɓe acci ɓe ɗon, ɓe inni Mamadi en mari ko yeeti ɓe France, ɓe inni si tawi Guinée ɓe ɓen yehi ton, accee ɓe ton, lanndi ɓe o heɓi chance, okkee ɓe kaydi, ɓe lanndaaki heɓaali ɗuma non, accitee ɓe ton. Woto on rapatir ɓe ɗin nane ko menen inni jooni, ko menen woni yamirde on yo artir ɓe. Ɗum non, ɗon duwa wattande hiila moƴƴa onon jooɗiiɓe ɓe alaa kaydi, onon wonɓe waɗde mineur isolé. Ñande ɓe haɓide la Guinée, o ñande ɓe haɓine la Guinée, ɓe rapatria on fof moɗon. Mi sikka on yii Burkina Ivoirien jo nannganooɗo on. Ton wonnooɗo waɗde live, nannga ɗon pare natta Ivoire ka. Wonnooɗo waɗde live je fii Alassane Ouattara. On yii ɗum non, fii on, parce que kamɓe, ɓe wanɓe problème mo ɓe heɓude non, kanko e Alassane Ouattara ndo inno, moi, Emmanuel Macron, c'est mon ami. E oya Emmanuel Macron inni, non, moi, désolé, moi, je n'ai pas d'amis, moi, j'ai pas d'amis. Donc, on nanno kan kersa ko ɓe so Ivoirien ɓe ɓen fof ko yaltuno ko wowluno. Awa jama wattani la moƴƴa moƴƴa. Mamadi, ko français jo. Ko nationalité France o mari. O renonce nationalité makko on ka pays. Ɗum ɗo tun no waawi mo haɗude hara o waata wonde candidat ka leydi meɗen. Donc, dernière question, si tawi kanko o waawi wonde candidat ka leydi meɗen, annde ɗe huunde wootere. Ɓe waawa yaade ɓe ƴetta jawle meɗen en fof ɓe naɓa France ɓuri ko ɓe naɓi kon. Simandou taskama, taskama, signature ji buy waɗama, Simandou la Guinée ko 15% mari fii Simandou. Ka ko 10%, 11%. Entre ɗi non, waɗane lan ko nder commentaire ji ndin mi jippo mi ndaaro en. Kono en alaa hannde few pourcentage plus de moins. Sina ɗo enen duwano heɓude 98% ou bien 50% au moins. Mais tappe yahara ko 11% marɗen, ma 10, 15% marɗen. Par e Simandou 2040. Donc, Simandou 2040, ko on ɗo yiɗi ɗo ɓe wacca ɓe Simandou, Simandou, ɗum ɗo ko haa tun ɓe légitime. Ñande ɓe légitime ko e nder o 7 ans maɓɓe ɗo ɓe waɗata ɗen golle. Fii honno? Parce que ɓe ndaari, ɓe tawi Simandou 2040 tan no waɗi coopération internationale ko kuppaaɗo no ñande ɗum ɗo débloqué o ɓe waɗay ko ɓe waɗay ko ngalɗata e mum. Donc, Mamadi ko français jo. O renonce nationalité makko on. Son jingiiɗo on, naatiiɗo on, sorniiɗo on, inni Mamadi no kelli, alors que ɗon sutii mo, ɗon anndi mo, wonaa neɗɗo ɗuuɗuɗo haala, ɗon anndi mo ko huuwirooɗo kuuɗe, neɗɗo haaloowo no moƴƴi ɓuri waɗiroowo kuuɗe ton. Say nde yiɗaa goɗɗo kuuɗe ɗen, jamaa ten accu haa problème heɓan innin jaka sen annduno. Jamaa accee say nde problème heɓi o innon on heɓindanto on tigi. Ko hebiloɗe avant que problème hewtude on. So on hebilaaki haa problème hewti on, problème fippike no problème ƴawi on ɗo, on yaltata e makko aduna. Parce que déjà haray ko onon geri haa o légitima. So yii ñande bee ñande meɗen darii ka réseau, men yewta, men feññinan bonkiiji maɓɓe ko ɓe eɓɓi kon, ko fii on non, ko fii on anndu. Kono ɗum ɗo e wawde e muɗum, woɓɓe no yaltude ton ara fenna, wowla ko ɓe wowli men o. Donc, immoree ndaaren en fof meɗen yalten. Boykoten ɗum ɗo, iwen e nde majjere nde ɓe woni waɗde ɗo. Si en jooɗike ɗo en légitime Mamadi Doumbouya, en niisanay ɗum. En niisanay ɗum. Donc, hewti en fof meɗen ko daroɗen, dartoɗen. Ko honno no waawaten waɗude ɗum? Ko si en fof en jondiri juuɗe meɗen. Donc, si en geri ɗo, en waɗi ɗo, ko ko waɗɗen ɗo fof, tawi ɗum ɗo ko zéro yaltata. Alpha Condé, ko ko ɓittini en ɗo fof, o 11 ans makko, ɓee ɗo ko duuɓi 3 ɗin woni timmude ɗo ni. Si tawi ɓee ɗo, kala ko duuɓi 4, si tawi ɓee ɗo, on yiino ɓe woni naɓirde on ni transition, on yiino ɓe woni ɓittinirde ni jama on, ko billazi nafsi biyadi, ɓe aray ɓe herƴira no ɓe herƴi Alpha Condé ko waɗaali kon fof ɓe waɗa. Donc, immoɗen, daroɗen, en fof meɗen, wallondiren, itten ɗi dawaaɗi, ɗi dakkaliiji ɗo. Immoɗen en fof meɗen. So wiɓe empêche de laaji Cellou recensé ko fichier électoral, parce que ɓe anndi. So wiɓe empêche de Sidya, ɓe anndi. Ɓe wiɓe empêche Alpha Condé, président Alpha, parce que ɓe anndi. Donc, en fof meɗen ko ɗo marɗen doole, fewndo ko ɓe légitimaaka ɗo. Si en acci haa nde saayiro ɗo feƴƴi, en ara en fof meɗen ŋata e hondu. Haray lo trop tard a joué son rôle. Si en jooɗike ɗon haa trop tard joué rôle mum, haray ko enen anndi. Donc, pour votre information, wattani ila moƴƴa moƴƴa hedde nden toɓɓere ɗon.